Psychiatrie, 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 Psychiatrie. Ok, also mär hunn eis geduet, dass mär elo fir Halloween eppes maachen. Ech weess, der kënnt eis net gesinn, mee dat ass e bëssen express. An jo, der gesitt hei mäin Enkel, do gesitt der dem Shania säin Enkel. An mir hunn eis geduet, well et déi Nuet virun Halloween ass, gi mär, keng Ahnung, mir ginn hei zu Esch ass eng Fabrik a mir ginn da raus an da kucke mär, keng Ahnung, mir wëllen einfach e bëssen d'Strooss onsécher maachen. A mir hunn e Kolleeg matbruet, deen eis wäert, deen eis féiert an deen eis filmt. An et wäert gruseleg ginn. Mir wëssen am Fong guer net, wat mer maache sollen, mee keng Ahnung. Mir spadséieren einfach e bëssen esou hin an hier. Voilà. Schonn nëmmen, dass et eng Fabrik ass, wäert eis déi Angscht maachen, oh mäi Gott. Voilà, a mir kucken, dass mer dann e gudde Video hunn fir Halloween. Ech hoffen, et geschitt iergendeppes. Ech hoffen, et kënnt e Klon, well dee wäerte mer direkt ëmstiechen. Gell, esou Messer, hops, hops, hop. An jo, elo, mir si gläich ukomm. An yes, bitch. Ok, mir sinn ukomm an déi Fabrik zu Esch. Ech war nëmmen hei am Dag. An jo, mär, jo, mir hunn eisem Kolleg och eng Kamera ginn. Jo, hie wäert eis och e bësse filmen. Mir wäerte se ëmstellen a mir ginn elo raus aus dem Auto. Also ech kann net méi. Psychiatrie gëtt haut ëmbruet. Also ech weess net ob der déi Fabrik hei kennt. Dass do, mir hunn do de Formation Video gemaach fir déi richteg Fans déi eis kennen. Ech hoffen ech hunn näischt vergiess. Halen enke un. Also mir si grad amgaang ze trëppelen. Et gesäit een zwar näischt, dir kënnt jo et gesinn op der Kamera. Schued dass een näischt gesäit, mee dofir gesäit een esou de Buedem. Ups, si grad op eppes getrëppelt. An hei, keng Ahnung, hei ass iergendeppes net un. Oh nee. Luut ass aus, dat ass net richteg. Mir hunn Angscht. Ech weess net, der kënnt näischt gesinn, mee. Dat mécht esou Angscht. Ech weess mol net wou ech trëppele kann. Hallo! Hallo! Waart, et ass erëm déck donkel, well een. Ech hunn e bëssen Angscht. E bësse vill Angscht. Oh nee, ech hunn dat nach ni am Liewe gemaach. Mama, ech hunn dech ganz vill gär. Gonzalo? Nee, hal op, gell. Also. Oh nee, wat ass dat? Ech hunn esou Angscht, dass hei iergendeppes ass. Also ech hu wierklech for real Angscht, gell. Waart kuerz, du muss d'Lut ëmmer op eis Gesiichter man. Jo, mee ech hunn Angscht vum Bueden. Ok, ech weess zwar net wat do elo ass. Oh nee, egal. Komm mir ginn einfach weider. Ganz ehrlech, ech muss och e bësse Buede filmen, well mir sou Angscht. Also ech wäert sou eppes ni méi am Liewe man. Dat ass en plus een Dag bevir. Oh mein Gott, pass op hei Planzen. Jo, mir hunn och eng Kamera vum Dominik. Jo. Der kënnt zwar näischt gesinn dohannen, mee der kënnt jo d'Luucht gesinn. Mä virun eis ass einfach en normale Wee. Dat ass genau dat, wat mir och gesinn. Ech hunn dech ganz vill gär, gell? Fir awer Psychiatrie. Gell. Dat ass eise Kolleg. Jo. Ah, Bitch, man not right. Oh nee, en plus déi Täscheluut filmt nëmmen e bëssen dofir. Gell, ech hu mer e bësse méi erwaart. Schued, dass mer net nach méi Täscheluuten hunn, well. Jo. En plus duerch déi enger Luut muss ech hei mäin Gesiit verblenden. Oh, schreck mech net wéi eng Kaz. Ech kann net méi. An da schued, dass een net esou vill an der Kamera gesäit. Geil. Also ech haassen dat. Ech fillen mech e bësse wéi an engem Horrorfilm. Deet mer leed, dass mer net esou vill schwätzen, well mir gesi grad grad immens vill. Also ech weess emol net wat ech filme soll, gell? Ech hu grad geblenkt vun der Luucht. Ech och. Also där wësst net wéi héich dat heiten ass. Gell. Also mir si literally am Bësch. A mir wäerten och natierlech schneiden, well dat wäert ze laang si soss. Jo, oh dee Buedem hei. Also ech kann net méi gell, also nee. En plus Oh et mein ass Gott. stackdäischter, ech mengen et ass Mëtternuecht oder sou gell, dass iwwerhaapt meng Mamm mech gelooss huet. Gell. Ech kann net méi gell. Ech kann och net méi. Ech hu sou Angscht, nee ech wier nach gell. Hallo Petze. Bitch. Hallo. Bitch. Gonzalo, ech hunn wierklech déck Angscht elo. Hal op. Oh mein Gott, oh mein Gott, du hast eppes. Oh mein Gott! Hal op! Ech schwieren nach, hal op! Ech kann net méi, gell? Hues de dat alles matgefilmt? Ja. Ech schwieren der. Ech wäert dat mol net posten. Mir hunn eng Stroosswand hei. Mir si rausgaang. Mir sinn duerch. Ech kann net méi. Mäin Handy ass ausgaang. Ech kann net méi. Solle mer McDo goen? Oh nee. Bitte. Nee, komm mir gi McDo. Ech kann net méi. Ass McDo. McDo ass jo op, gell? Ok mä vor also ni a mengem Liewe gell hat ech sou geh mat Lut net zevill hat ech sou gesot dass dat sou schlëmm géif si gell. Mir wäerte sou vill iessen du wäert mol guer näischt méi hunn dass hei ass gell. Can Mary fry some fish, Mama? I'm as hungry as can be. Oh Lordy, how I wish, Mama, that you could keep the baby quiet, cause my head is killing me. I saw my ex again last night.